tayo kakabsat. AJ speaker tayo. Elder Olivas. Naimbag nga bigat tayo gagayem ken kakabsat. Agyaman tayo kini Apo Dios ta inikan na tayo manay iti salunaat. Amen. Nga agtrabaho nga may paay iti pagayatan na. Amen. Agyaman akta manmano nga may kanak iti gundaway. Adu dagiti ni naglabas nga aldaw ngem naipuspupuspon gagayem ken kakabsat. Isukat at tama na yun. Iti pan nakakita yo iti kabsat yo. Agyaman akmet dayjay kanta nga impayda dagiti asawa da. Dagiti kumakanta tayo, dagiti women's tayo kakabsat. Nga impayda nga kas pagdaydayaw kenya po Diyos. Amen. Tati kinapudno na gagayem kin kakabsat no awan iti kanta ket puro datay sasaulaeng mabalin nga saan nga naimas kaslamo lang dayjay diningding no awan iti laok na ke puro awan dayjay kunana nga dijay ayammi ke awan lati alyana kunada saan nga naimas gagayem kin kakabsat taapay dayjay gaminin iti nakaisigudan tayo ngem no alaen tayo iti umiso kakabsat tatiga puna dayjay taraon da idi ununana bukbukel kin prutas laeng nga awanin dayjay kunada nga adada di babatik nga ipandatatta ka magic kunada pa yan magic sarap kita man ikanda dayjay magic sarap kano tapno umimas ngem ti kinapudno na kakabsat ti pakalaan na laeng dayjay panaka-immune muten dayjay dila tayo. Isungas saanen nga naimasen dayjay umiso nga inted ni Apo Dios ataraon iti tunggal maysa kada tayo. Ti taraon tayo kakabsat tata saan nga taraon nga tinapay wenno prutas no diket sasaw ni Apo Dios. Ti teksto tayo kakabsat, masarakan ijay Luke, ijay Lucas 17:32. Kunana dijay nga laglagipim iti asawa ni Lot. Dahito kakabsat ket istorya ni Lot kini Mrs. na masarakan dahito ijay Genesis chapter 18-19. Na watiwat dahito kakabsat no basaan tayo. Ngem kayat ko lang nga ilawlawag iti sumagmamano tapno amuyumot kanya kakabsat no siyak tiyagsaw talaga nga basit laeng iti ka dayjay minuto ta saan ko nga ugali gamin dayjay adu ti patalastas na kakabsat. Dito'y kunana dagiti babay ket manmano nga madakamat iti Biblia kakabsat. No mayasping kadagiti lalaki. Ngem dagitoy kaduan nga babae ket pudno damet nga anya banwar. Kas kaday da Reyna Esther.
ni Ruth ken ni Dibura kakabsat. Ngem ti ay asawa ni Lot ket maysa nga nagakem iti Biblia nga saan nga may bilang abanwar taapay kakabsat. Awan ngamin kakabsat dayjay bukod na nga nagan. Pastor Balbin, saan tayo nga masarakan dito'y Biblia iti nagan na nudiket Mrs. Lot kunana mutla wain asawa ni Lot. Ngem ni Jesus kakabsat a mismo balagan na tayo nga manglagip iti asawa ni Lot. So kunana dito'y Lucas laglagipem ti asawa ni Lot. Iso nga adalaeng iti upat kakabsat nga maadal tayo. Wenno banbanag nga rumbeng nga maadal tayo kenkuana kakabsat. Isu daytoy umuna sigun diti istorya ditoy Genesis 18 to 19 nga kapitulo kakabsat. Umuna isu ket kabagyan ti maysa nga nalinteg a tao. Kabagyan kakabsat tinalintig amay sa nga tao. Tapay kakabsat. Ti asawa ni Lot ket kaanakan ni Abraham. Ti ama ti pamati. Isu nga adu dagiti tattao nga may bilang nga dakkel nga pribilehyo ti agbalin nga kabagyan iti maysa nga mabigbigbig nga niya komunidad. No anak na ka ni presidente, uno kaanakan na ka, anyo nga sagsag idin dayta, dayta kaanakan ni presidente. Sigurado nga dayjay man, adda dayjay panagbuting da, iti dayjay kaanakan na taapay, mabigbigbig ngamin dayjay uncle na kay. Kasjay kakabsat. Iti may kadwa kakabsat nga makitak ditoy kankanayon nga nagatendarmet iti serbisyo iti panagdaydayaw. Tapay agnanay daytoy iti kagimungan nga pagturturayan daytoy ama. Isu nga masapul nga isukita niya adda kadag iti serbisyo nga panagdaydayaw nga idadaulwan ni Abraham. Sigurado met nga nangidaulo ti serbisyo ni Lot. Idi adda dayjay lugar iti Sodoma ken Gomora kakabsat. May katlo nga makitak dito'y kakabsat. Isuket inkararagan ti maysa nga nalinteg a tao. Una, kitahin nyo, idinamuan ni Abraham nga dadaelin niya po Diyos ti Sodoma ken Gomora. Inpakpakasi na iti Diyos nga ikanawa na daytoy nga lugar. Uno daytoy nga diso, tamo na at ikanakan na nga iso ni Lot ken ti pamilya na ket agnanaed sadyay kakabsat. Iso nga impasigurado met ti Diyos ken ni Abraham. Ano kunana adda iti 50 analintig at tattaw iti Sodoma. Kita niya na kunana ikanawa na daytoy. Ngem anya tinapasamak nagtawtawar ni Abraham agingga nga nakadanon iti bilang laeng asangapulo. Kakabsat. Daytoy ket kaskas di nga imbaga ti Dios ken kuana nga ikanawa na. Iti may kapat kakabsat. Isuket anya indalan ti anghel ni Apo Dios. Kabayatan nga ti Sodoma ken ti Gomora ket madadael iti apoy kakabsat. Dagiti anghel ni Apo Dios ket indaldalan ida iti anya pagtalgedan abalbalagan ida nga saanda kumanga niya tumalyaw iti dayjay likudan da. Nga may tinapasama kakabsat ni Mrs. Lot
nagsukir, uno si mukir, sana nga na maakseptar nga mauraman dagiti kinabaknang na. Iti sukitan niya, tinalyaw na tilikudan na, kanya tinapasama kakabsat, dahito'y kat nagbalin nga tiddik iti asin. Saan nga nakadanon daytoy ije daga nga imbaga ni Apo Dios ken kuana taapay kakabsat. Apay adda nga bin dagiti pat abasol nga makita iti daytoy a pakasaritaan iti pamilya nilo. Umuna kakabsat nga basol nga naramidan da. Dadya kunana nga sin of doubt. Paragduado. Dajay basol a panagduadua. So nga idimbaga ni Apo Dios wenno ti anghel ken kuana ing kayo dijay Malugar. nga lugar dajay nga nangato kunana nga bantay. Ket saan kayo nga tumalyaw? Amuyo dajay panunot mabalin siguro nga anya nga tay ti kanek sadyay. Anya nga tay ti mapasamak kanyak sadyay. Kiti dinto kunana nga nagado nga kayamanak dijay. Aglaplapasanak nak iti makahan. Saan nga nagtalik kini Apo Dios kakabsat. Amen. Nagdua-dua iti panunot na. Parang talat di masapol. May kadua kakabsat nga basol nga makita kitoy. Dajay sin of untrusted. Dajay basol adi panagtalik. No maminsan kakabsat kasjay tayo met. Awan iti panagtalik tayo kini Apo Dios. Nang nangruna no umayen dajay asan tayo nga mapakpakadaan nga aksidente iti panagbiag tayo. No adda dagiti na duma nga sakitin nga saanen nga apay nga siyak paylaeng iti kastoy iti kasjay. Awan iti panagtalik tayo kini Apo Dios kakabsat. Dahito iti maysa nga makita iti asawa ni Lot. Isu nga saan nga nakadanon iti dayjay imbaga ni Apo Dios kinkuana. Amen. Ti may katlo kakabsat iti maudi. Sin of disobey. Dayjay basol adi panagtulnog. Kunana ket saan ka nga kumita iti likudam. Saan nga nagtulnog kakabsat? No di ket anya timmalyaw ket anya tinapasamak kinkuana. Nagbalin dayto nga tiddik iti asin. Kastamot kada tayo kakabsat. No dadduma ado dagiti ammo tayo nga saan nga mayataday a pagayatan ni Apo Dios. Nga marami din tayo malata. Saan tayo ngagtulnog kakabsat? Kasla ko madadya aldaw ti Sabado. Remember kunana the Sabbath day to keep it holy. Anya nga min tirarami din tayo kakabsat. Idisan tayo pay nga nabalbaliwan kini Apo Dios. Amen. No idi ket mangmangan tayo iti baboy. Ket saan tagsitsida? Ket saan tayo nangagsida? Han tayo nga talyawen. Isu dayto iti kunana sin of looking back saan tayo nga talyawen. No idi ket managbabae tayo. Kastamot ti lalaki, ti babae managlalaki. No tat idi ket chismosa ka kin chismosohanen kagayem kin kakabsat, saan tayo nga talyawen? No idi ket mangmangan tayo ti gusipeng. Hanen. Sin of looking back. Dayjay basol nga panang talyaw iti likudan. Dagitoy dagiti pat nga basol kakabsat. Isu nga sayang kakabsat. Dayjay na relisyonan a benepisyo nga itid ni Apo Dios kada tayo. Isu ket inkara kabagyan ti maysa nga nalintig a tao
kan kanayon met nga gatindar ti serbisyo ti panagdaydayaw, kasla kada tayo, kanayon tayo nga mapan agserbi, datayo pa'y iti pastor mangisursuro, kadagiti pagadalan tayo, iti uneg iti church tayo, adupay dagiti mabautisaran tayo, agitid tayo pa'y iti dadakkel a pagkapullo tayo. Ngem dagitoy kakabsat. Saan nga daytoy iti mangibaga nga datayo ket anya pagrebengan tay laeng daytoy ken ni Apo Dios. Ngem saan nga daytoy iti mangitunda kada tayo iti bagbaga ni Apo Dios ngagpaay ti tunggal maysa kada tayo. Isuket inkararagan ti maysa nga nalinteg a tao. Oray met kada tayo kakabsat, agkikin nararag tayo met. Ikararag mi pay ni kastoy nga masakit ni kastoy ni kasjay. Ngem saan latamot nga nagbaligi tapay. Adu ngamin dagiti basol pay laeng nga mararamid tayo gagayem ken kakabsat. Anya pay idaldalan na tayo met ni Apo Dios. Dagiti anghel na makaskin ni pamilya ni Lot. Ay aywanan na tayo ni Apo Dios. Itinaldaw-aldaw a panagbiag tayo kakabsat. Lagipin tayo. Ngayso iti mangmangted ti anges ti biag. Iso iti mangtartarabay kada tayo itinaldaw-aldaw. Tapnon inton aramidin tayo dagitoy. Isu kumati malagip tayo. Ket mapagbaligyan tayo dagiti anya subok iti panagbiag. Dagiti upat nga basol kapanagduadua saan na panagtalek, saan nga panagtulnog kakabsat. Ken nusubyanan tayon dahi naggapuan tayo ni kaanuman nga saan tayo nga makadanon dahi sagana ni Apo Dios ngagpahay kada tayo. Amen. Agyaman nakakabsat. Tatay to'y basit nga pamalagip kada tayo, laglagipin tayo ti asawa ni Lot. Thank you.